pemirsa, ya. Oi! Kama, Lian? Yoi, tabang jantuang. Kama, Lian? Kama-kama lo kini nah. Sini lah, kama, Lian? Nak ci duyan. Ci duyan? Iyo. Ado dia masak siko? Lain juo. Di ma pai ciek lah? Lah. Lah. Durian sia Lian cari ko? Si Gus marah, minyo kalau masak durian siko capek, sia dapek, ya. Lah, bia dia masak, ndak ado siko putiak-putiak, mah dia sado siko. Emang durian ni nak lihat, itu teh bantuak putiak, belum masak. Kok kaja urang ndak? Ah, ado kaja lagi, Wak. Preman manga lai siko ko. Oi, manyian duyan. Oi. Ha. Manga Lian? Ci duyan? Dia sia Lian nyian? Kok ada urang? Oi, kaja dia. Pada kami, kami lah dapek duyan tu lah. Nampak lah tas kami bawa duyan pulang ko. Kawan-kawan, daun duyan jatuah lah. Kan tak, kalau lah jatuah daun ni kan sabanta lai jatuah duyan tu. Iyo, biasonyo yang tu kaduo ya. Neneknyo betul tak kecek ni, Bang? Wah, tengoklah, kalau iyo tabukti kecek nenek-nenek wak ni. Kan iyo ga, duyan jatuah tu, ha. Kaja lagi lah, koyo jatuah. Tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu, awas dulu, awas dulu. Sia dapek tampuak tadi? Tunggu dulu, tunggu dulu deh. Awas dulu, awas dulu. Awas dulu. Weh, sia dapek tampuak, sia dapek tampuak. Kami ni bego, ni bego tadi. Jadi, awak balas samo-samo lah. Kalian manga tu kalian baduo habis iko nyo kami lah payah mangaja, eh. Kami makan duyan, namo kami maling. Iyo, kami duyan pandai kami nyo. Lamak deh duyan yo. Balah, balah, balah. Balah, balah, balah. Balah dia, eh. Pak, ambil lah. Lai masak dia. Langsung makan ni. Langsung makan, mana? Jadi litak, wai. Ayo bajaso dia ni, agak lama lo, wai. Itulah duyan pacakak dia. Lamak lo kalau cirabuik. Iyolah, kami makan duyan pandai kami, maleh kami ngaja-ngajanyo. Tigo ni nyo. Tigo pantang, yo. Pantang talakek. Duyan biasonyo kok ado si lamak, yo padiah se, yo. Ado. Ayo, ado, yo. Wah. Apo namo istilah tu? Puluik. Nah, apo namo tu? Ah, pucuak dicinto ulam pun tibo. Oh, iyo, iyo, iyo. Duyan ado, si lamak ado lo. Apo teh gas lo, eh? Kok jadi siko nak makan tu? Mungkin teh lapiak macam ni. Cari dahulu, cari dahulu, cari dahulu. Iko cak lo kerenjang, ha. Warna pink, ya. Few moments later. Guys, ini daunnya, guys. Bentar, bentar, bentar. Selamat lai. Banyaklah puluik lai. Sadang lian ni, Ro. Oh iyo ya. Urang patuik tadi lah, iyo lah di sinan, nah. Lian aja, suah. Lian banyak. Lian mau makan, eh.